Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi Dimans, le 20 Fevriye. Nou konmans avek bann gran tit. Labank Devlopman i konmans ofer loan pour bann biznes dan sekter akwakiltir. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman i vizit lotel Raffles Praslin pour vwar lenpak delwil dan basen sa lotel. Bann councillors e lezot zofisye ki donn sipor etidyan i ganny plis konesans atraver en kour online ofer par Lenstiti RYLA pour Lasyans Lasante. Nou pas lo bann detay. Bann aktivite parey elevaz latannyen, elevaz pwason, elevaz zwit poupel, i enn de aktivite ki Labank Devlopman pe finanse dan nouvo sekter akwakiltir. E sa i vin apre ki sa sekter in ganny azoute resaman anba Fon Lenvestisman dan Devlopman Lekonomi Ble. Fon Lenvestisman dan Devlopman Lekonomi Ble pe finanse par Labank Mondyal e se Labank Devlopman Sesel ki pe zer sa larzan lo lapar gouvernman. Dan sa fon, i annan 12 milyon dolar ki pou ganny prete konman en loan ek bann biznes dan lekonomi ble pour zot agrandi e diversifye zot bann aktivite. Bann aktivite ki tonm anba sa fon Blue Investment Fund i fish processing, logistics, cold storage, resers syantifik e menm konsiltan biznes, me spesifikman dan domenn lekonomi ble. En aplikan i kapab ganny en loan minimum 10 000 dolar e maksimonm 3 milyon dolar pour envesti dan sa kalite biznes. Zot pou osi bezwen fer en kontribisyon 10 poursan anver sa loan e larestan 90 poursan labank i kontribye. Lentere i 4 poursan e repeyman loan i kapab ale pour 15 an, me i tou depan lo kalite proze ki sa aplikan pe vin avek. Manmzel Rana Fernandez, Head of Credit kot sa labank, i eksplik formalite apre ki laplikasyon i ganny soumet. Once ki ou'n konplet formalite, ou laplikasyon i an ord, ou anmenn kot DBS, e la DBS i fer son prosedir entern pour nou assess nou kliyan lo kote KYC, Customer Due Diligence. E once ki nou satisfe pour dir sa kliyan, nou kapab board sa kliyan, la nou fer bann lezot prosedir ki annan as per lagreman ki DBS in sinyen avek gouvernman. Nou anvoy laplikasyon kot PIU, Project Implementation Unit, e zot pou scrutinize pour regarde si business plan i an ord e i according to bann lalwa ki zot in demande, parey lo kote lanvironnman, bann lenpak sosyal ki annan, zot fer zot assessment lo la. E i pou annan en lot prosedir ki vin technical committee, ki zot assess sa proze lo kote teknik. Akoz parey nou DBS, nou pou assess lo kote finansyel, pour regarde sa biznes i kapab pey son loan, i son sekirite, who is the client, nou bann normal procedure pour nou fer nou credit assessment. Apre i vin kot DBS, ler zot in pas sa, si i pa pas, ki ou pa'n meet bann kriter, zot can go back e rearanze e renegosye. Si tou keksoz i an ord, e nou konmans nou disbursement. I osi annan bann prosedir sekirite ki sa labank pou diskite avek sa aplikan. Sa i an ka biznes pa marse kot sa dimoun pa kapab repey son loan. Nou pran sa later kot sa dimoun pe fer son lenvestisman. E an prensip, nou annan nou en security cover one to one. Savedir si ou pran, let's say, 10 000 dolar, fodre ou sekirite i annan valer 10 000 dolar. Pour le moman, parey nou tou nou konnen, lekonomi pa ti pe vreman performe avek COVID. So, likewise, DBS osi tou, nou'n rankontre kot i annan bann kliyan ki'n ganny difikilte pour pey zot loan. Me selman nou'n travay pre avek sa bann dimoun pour nou regarde ki mannyer zot kapab ganny asiste e osi reschedule zot loan, ki i annan kontinite dan zot repeyman rather than pa pey ditou. Bokou ki'n deza pas dan en tel prosedir i dir ki parler prosedir i pran bokou letan. Me Manmzel Fernandez i dir ki sa i mars toulede kote. I en nouvo scheme avek sa bann nouvo prosedir fer travay. So, we need to do trial and error lo la. Pa neseserman pour nou fail, me selman we learn from that and the next one that will come, nou pou fer sir i marse. E osi anmenmtan, i annan bann lezot keksoz administratif ki petet i pa dan, i an deor DBS, kot en kliyan petet pour en legzanp, son lease agreement pa ti ankor pare. OK? Or kekfwa i ankor annan bann assessment ki bezwen ganny fer lo son proze ki pa neseserman in fer letan i ti pe met son laplikasyon an ord. So, en pti pe koumsa. Me selman, prosedir ki an plas nou pou bezwen swiv, nou pa pou kapab koupe. Akwakiltir i en sekter dan domenn lekonomi ble ki fek ganny azoute konman enn bann sekter ki kapab ganny finanse anba sa fon tar lannen pase, li i pa ankor ganny okenn laplikasyon. Sa i akoz bann kliyan i bezwen al fer prosedir kot Bord Lenvestisman e kot Lotorite Lapes Sesel. Sa labank in osi fer resorti ki zis skim SBFA ki administre par Labank Devlopman, ADF e FDF ki aktiv. E pandan sa dernyen lannen, sekter SBFA e FDF i sekter ki in donn plis lasistans. Se selman bann Seselwa ki kapab fer laplikasyon pour sa loan, me i kapab annan partner etranze. E tou bann detay i lo sit web Labank Devlopman, oubyen zot kapab kontakte sa labank lo nimero 4 29 44 52. Delwil dan basen kot lotel Raffles i ankor en problenm. Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Denise Matatiken, in fer vizit lo Praslin resaman pour kapab rektifye sa problenm. I ti akonpannyen lo sa vizit par manm Lasanble pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, manm proporsyonnel pour LDS, Doyace Porice, e zofisye lyezon pour Praslin, Vincent Cedras. In annan ankor konsern kot serten dimoun pe dir ki ankor annan delwil dan sa basen ki trouve Paskier zis avan lotel Raffles Praslin. I fer katriyenm reportaz ki SBC i fer lo sa sitiasyon. Premye ti an 2014, letan delwil sorti kot lotel Raffles ti pe devers dan sa landrwa e touy bann plan mangliye. Dezyenm e trwazyenm fwa i lannen pase, e tou le trwa fwa ki SBC in pas sa reportaz, i pa'n posib pour ganny en interview avek lotel Raffles. E la, katriyenm fwa, sa problenm i ankor la. Pandan en vizit ki Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, Denise Matatiken, in fer resaman lo Praslin, i ti al kot sa landrwa pour vwar sa problenm. Msye Matatiken in dir ki i merit annan ankor diskisyon avek lotel Raffles lo sa size. Keksoz kekfwa i annan dimoun letan i pase i war, e nou menm nou obzervasyon, menm parey menm bann MNA, reprezantan lyezon osi la, nou kapab gete, parey avan nou konnen pour dir letan sa problenm ti konmanse, ti vin plis parey en delwil, dyezel, kot ou ti kapab santi. E la an se moman parey ou pou war, i annan serten, mon kapab dir, i annan serten konponan, mon kapab dir, of sa delo ki annan akimilasyon ki ou kapab war, me ou pa war sa vreman sa dyezel, loder dyezel ki annan. Mon krwar an prensip avan ki minister ti fer, ti annan serten progranm ki ti ganny fer. Parey ou pou remarke, i annan bann pond ki zot ti ganny mete, sedimentation pond. E sa bann pond ti ganny servi ki letan i ariv en serten oter delo, Raffles i sipoze reponpe, retir delo ladan, e ti sipoze en prosedir kontinyel. Me parey obzervasyon ki nou'n fer, mon krwar i enportan pour nou, akoz i en keksoz ki nou ti deza konmanse, pour nou re-get back into avek Raffles, pour nou kekfwa vwar ki mannyer nou pou kapab adres sa problenm, akoz kekfwa menm parey sa bann lining, mon kapab dir, bann geotextile zot servi, kekfwa in la en bon pe letan. Si fodre sanze, nou bezwen sanze. Menm kekfwa si nou bezwen fer serten, regard en pe konteni sa bann delo, kwa ki ladan, akoz i annan sa kouler, si i annan okenn keksoz ki vreman pa bon pour lanatir, then at least ki nou konnen ki nou next step. Me nou, an prensip, ki nou le fer, i en diskisyon ki nou le antreprann ankor avek Raffles, ki nou'n remarke parey dan lepase osi Raffles, premye management in la, nou'n kapab annan en diskisyon, be management in sanze. E mon krwar i enportan pour nou toultan annan sa diskisyon pour nou vwar solisyon, vi ki problenm i la, ki mannyer pour nou adres problenm. E kekfwa lafason osi ki nou pou fer li, i pa en diskisyon ki nou le fer nou tousel. Nou anvi anmenn on board parey bann reprezantan distrik osi, si at least si i annan konsern, zot osi zot kapab donn zot konsern. An vi ki sa lensidan 8 an pase ti'n afekte sa bann mangliye ki ti la, replant plan mangliye i parmi plizyer lezot rekomandasyon ki ti ganny met devan lotel Raffles pour reabilitasyon sa landrwa. Annan bann assessment ki'n ganny fer avek en konsiltan prive ki Raffles li menm li, apre bann kondisyon ki ti ganny mete, i ti oule annan en konsiltan ki ti fer serten assessment. Dan assessment, rezon prensipal sete sa deversman delwil ki'n arive. Mon pa dir ou pour dir napa lezot, si oule, lezot polisyon. Akoz kot i ete, i obor semen, e okenn keksoz ki ganny deverse, ki swa dan larivyer, i pou afekte zot. Me selman prensipalman ti sa deversman delwil ki'n afekte sa crop mangliye la. E apre bann assessment, in annan bann rekomandasyon ki sipoze pran plas. I annan sa bann rekomandasyon in pran plas, parey bann sedimentation pond ki'n ganny fouye. Apre ti annan pour replant bann mangliye. So sa replantasyon in konmans en pe letan. Me selman ki'n arive, letan ti annan en razmare, gro mare, si ou le sa bann mangliye ti ankor ase fay, e mare in pase, in balye. So i annan bann replantasyon mangliye ki pou go on dan sa landrwa. I annan en dezyenm assessment osi ki ti ganny fer pour revwar nivo polisyon. E nou'n trouve dan sa assessment ki i annan ankor en pe polisyon. E i annan ankor, si ou le, assessment ki pou ganny fer. Anfen, nou pe travay avek Raffles, management Raffles, pour nou fer en lot assessment. E sa assessment, si ou le, i pou detekte si i annan progre, si ou le, dan sa sediment, si sa bann polisyon, sa bann delwil, i pe kontinyen sorti, oubyen sitiasyon i ankor parey. E baze lo la, i pou annan serten rekomandasyon an plis ki pou ganny mete avek management Raffles pour kontinyen reetabli sa mangliye dan sa landrwa kot i ti ete. Se bann mangliye rouz e mangliye plat ki'n ganny plis afekte dan sa landrwa e i pran ant 2 a 15 an pour en plant grandi e vin matir. Mangliye i osi zwe en rol tre enportan dan lekosistenm. Parey dimoun i konnen, an plizyer repriz nou'n fer sorti son lenportans, mangliye dan lekosistenm lanvironnman, i en labita pour pwason, e i, si ou le, redwir polisyon, i protez nou lakot, e i enn bann, si ou le, vezetasyon ki, si ou le, tir bonpe karbonn dan latmosfer. So tou sa bann, i enportan mangliye. Se pour sa rezon ki nou pe travay avek sa letablisman pour nou reetabli mangliye dan sa landrwa. Apard sa problenm kot lotel Raffles, Msye Mandathiken ti osi al vizit lezot landrwa lo Praslin. Sa se Anse Gourmand e Marie-Jeanne ki trouve dan distrik Baie Sainte Anne, kot in konstate ki pye dibwa dan bor semen i en danze pour sirkilasyon trafik e pyeton. I ti osi vizit Anse Lazio pour vwar lezot konsern lanvironnman ki piblik in deza met devan. Bi nou vizit se aktyelman pour nou kapab zwenn en pti pe lakominote, i annan distrik, i annan bann distrik dan Praslin, me osi La Digue, pour nou kapab vwar ki bann problenm ki bann zabitan pe rankontre, e through zot MNA, zot DAs, ki nou pe esey fer, se nou pe rod en fason ki mannyer nou kapab amelyor lafason ki nou travay avek zot, pour ki at least nou kapab donn zot plis sa sipor an term bann problenm ouswa bann challenge ki zot pe gannyen. I annan problenm ki lontan i la, apre i annan problenm ki la konmela, me en keksoz mon krwar ki enportan se ki nou'n kapab ganny en bon diskisyon an term ki lafason nou pou apros en problenm, ki faz, ki lapros nou pou pran, e i pa pou en keksoz ki nou zis vini, nou ale, me selman pou en keksoz ki pou toultan nou pou la kontinyelman, nou pou fer tanzantan ki at least bann problenm ki zot in ganny met devan nou, nou kapab war en solisyon lo la. Bann counsellors e zofisye ki donn sipor bann etidyan in ogmant zot konesans apre ki zot in swiv en kour counselling e byennet lo nivo sertifika. Zot ti swiv sa kour atraver internet e se Lenstiti RYLA pour Lasante e Lasyans ki'n fer sa kour posib. Mazorite sa bann partisipan i sorti dan bann lekol, zot bann counsellor e zofisye ki donn sipor bann etidyan. Sa sesyon sete pour ogmant zot nivo profesyonnel pour zot kapab swiv en kour lo nivo postgraduate ki sa bann counsellors pou al fer sa lannen. Bann topik ki'n ganny kouver in plito konsantre lo sa ki pase toulezour, tel ki konportman zanfan, donn sipor zanfan e lezot dimoun ki annan problenm mantal. Par egzanp, travay avek zanfan ki annan problenm devlopmantal, sirtou dan term of zot konportman, aprantisaz. Akoz nou ti kouver en pe keksoz lo classroom management, you know, behavior management. Osi kot i konsern bann zanfan ki sibir labi, bann zanfan ki an dey, e sa ti tonm byen, sirtou bann zanfan an dey, dan sa letan kot nou ti annan pandemi COVID kot nou. Osi nou self-care nou menm nou. Par egzanp, sibstans osi ki mannyer i afekte dimoun, pa zis dan son kad fizik, me an antye as well. So, i ti tou sa bann domenn ki nou ti idantifye ki bon, nou koz plis lo la, nou konn plis about, ki nou'n fer. E byensir, avek sa postgrad, pou annan laprofondisman dan tou sa la. E partikilyerman, ki mannyer nou travay ek bann zanfan. Akoz zanfan, zot enterpretasyon konversasyon, zot proses li diferaman avek adilt. So, ti enportan osi pour nou tous sa bout. Menm si lontan nou pe travay avek zanfan, i enportan pour nou konnen lezot expert ki zot annan pour fer, ki pe arive dan lezot parti lemonn, e aprann from lezot dimoun. Se Lenstiti RYLA pour Lasyans Lasante ki baze Grann Bretagne ki'n siport Minister Ledikasyon fasilit sa kour atraver internet. Minister in asiste bann partisipan avek landrwa e akse avek internet. Ou konnen, the word counselling i ganny servi en pti pe loosely. An realite, pour nou degre, nou pou napa drwa servi sa terminolozi counselling, akoz sa course pe ganny fer a long distans. Bann dimoun pou vin isi pour fer bann block lecture as well, because dan course counselling ou bezwen on-site kot sa degre i devlope, akoz bann dimoun avan zot vin counsellor, zot osi zot bezwen ganny purge, zot osi zot bezwen ganny the debrief, ou pa carry ou own bagaz avek ou ladan. So, lafason ki nou servi counselling, sa terminolozi, oubyen menm sa travay, i fer sa valer perdi son profesyonalizm. Me selman, I believe, dan en pti kiltir koumsa, i marse. Pli tar, ler bann counsellors pou fer zot masters, la zot pou kapab fer the counselling, master in counselling. So, i en letap sa. Bann partisipan in resevwar zot sertifika dan prezans Sef Egzekitif Lenstiti RYLA pour Lasyans Lasante, Georgina Dillon. Madanm Dillon i dir ki aprezan sa group counsellor e zofisye sipor pou kapab swiv zot diplonm ki konmans an Septanm atraver Liniversite Plymouth, baze touzour Grann Bretagne. Sa i en kour ki Minister Ledikasyon pou finanse. By speaking to the teachers, by speaking to the counsellors, by speaking to the environment and looking at the schools, we found that this is an area that needs to be tackled. After our research for quite a few times, working with the previous PS which we had, Miss Odile de Commarmond, it started quite a long time, this work to get where it is right now. So we actually been working on it for about 2 years, and we came up with these areas of necessity. And each one had specialist teachers which gave lectures. Now, we've got quite a group of teachers. We've got actually, with the teachers that we have, they have medical training on the psychological side, and the other one we have is on the training of development, training on child abuse, training on drug abuse, and there are many different aspects which leads up to this program. So we've looked at the environment, what you need, and we've actually produced this training program for the Seychelles. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon e Minister Ledikasyon, Merna Elontin, in dir ki sa i premye letap dan demars sa bann dimoun pour zot kapab zwenn sa nivo ki demande. It is of paramount importance to align our capacities to adequately respond to the diverse and emerging needs of our learners. In that context, this ceremony is indeed befitting as it marks the beginning of an important journey in the professional development of our personnel providing psychosocial services for schools. I am confident that you will try the utmost to put into practice the newly acquired skills and knowledge in your respective work so that you can contribute in raising aspirations and ensuring worthwhile learning. Lindy Legras, ki en counsellor pour sa dernyen 3 an, i dir ki pa li ki fer sa sanzman ki merit arive, me i plito ede, dirize e fer son kliyan dekouver nouvo fason pour sorti dan sitiasyon kot zot ete. Sa kour ti tre enteresan, akoz i ed mwan konman en counsellor pour vwar keksoz en pe diferan opre ki lezot dimoun regarde. Normalman, kekfwa si mon pa ti'n ganny sa bagaz, mon ti pou regard bann keksoz dapre mwan, mannyer mwan mon trouve, mannyer mwan mon'n ganny edike oparavan. Me selman la, ler ou ganny sa bagaz, i ed ou pour vwar pli byen, pour konpran pli byen ki ou pe fer. Ki mon pli apresye se well-being, ki mannyer nou pou travay avek zanfan pour, konman dir, pour ed zot, ed zot ek zot fanmir, pour kapab epanouir dan lavi, pour kapab vwar ki mannyer keksoz i ete, ki mannyer keksoz i kapab ganny fer, ki mannyer i kapab ganny led neseser. Se demen ki bann etidyan ki ti fer laplikasyon pour rapel pour swiv en progranm letid dan SALS oubyen sant profesyonnel pou konn rezilta zot rapel. Minister Ledikasyon pe demann sa bann etidyan pour raport kot zot lekol segonder respektif demen apartir 11 er bomaten ziska midi. Bann etidyan ki'n ganny aksepte pe ganny demande pour pran kontak avek zot lekol pour konn bann detay neseser. Par kont, bann etidyan lekol prive pe ganny demande pour raport kot Minister Ledikasyon demen menm, apartir 11 er bomaten ziska midi, pour vwar zofisye ansarz Marina Jacques. Zonm in ganny trete lopital apre ganny large swivan en aksidan lo lari Bois de Rose bomaten, kot en pick-up ki ti pe fer direksyon lavil ti perdi kontrol e fer kolizyon avek en transpor ki ti pe osi al dan menm direksyon. An rezilta sa kolizyon, sa pick-up ti savire. Swivan en lot aksidan, sa fwa si Takamaka, en zonm 70 an in ganny transporte kot sant lasante Anse Royale pour swen medikal. E sa i dapre kominike lapolis. Ozordi i Lazournen Mondyal Lazistis Sosyal anba tenm Achieving Social Justice Through Formal Employment, e Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon e Lademokrasi, ARID, in anvoy en mesaz pour sa lokazyon. Dan son mesaz, ARID pe ankouraz tou anplwayer ki pe eksplwat travayer, spesyalman bann travayer casual, pour formelman anploy sa bann dimoun pour zot kapab benefisye avek en pansyon, lasirans lavi ouswa lasante e pour zot kapab pran en loan labank. ARID in osi azoute ki anplwayer pe servi vaksinasyon COVID-19 konman en rezon pour pa anploy bann dimoun ki pa ankor pran vaksen e ki sa pe fer ki dimoun pe rod bann lanplwa non formel pour sirviv. ARID pe osi demann Minister Lanplwa pour ankouraz bann anplwayer pour anploy zot bann travayer casual ki pe travay pour plis ki 3 mwan, pour zot pa perdi lo benefis. En kourt maladi ouswa en blesir kapab anpes en dimoun travay e ganny en saler, spesyalman si i pa dan lanplwa formel. Bann dimoun ki sonny mous dimyel in resevwar lekipman lavaler anviron 20,000 dolar avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP. Sa sonm in osi enkli kontribisyon personnel ki sa bann apikilter in fer zot menm. Sa bann lekipman i ekspekte ede dan prodiksyon dimyel e ogmant lakantite dimyel lokal lo marse. Se Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, ki ti remet bann lekipman avek manm lasosyasyon bann dimoun ki sonny mous dimyel, fermye ek endividi, avek zot de morso lekipman sakenn. Sa i en smoker ki sa apikilter i servi pour fer farous mous dimyel ler i rekolte dimyel e resanz ki i servi pour al kot bonbard. Sa donasyon lavaler anviron 20,000 dolar, fasilite prensipalman atraver UNDP, Progranm Devlopman Nasyon Ini, i osi form parti proze pour etabli, pour donn formasyon lo sa bann prosedir ki dimyel i pas atraver dan kad son prodiksyon. Sa sant pou baze kot biro lasosyasyon pour bann dimoun ki sonny mous dimyel Union Vale. Msye Nancy i dir ki stratezi Minister Lagrikiltir se pour diversifye sa lendistri. Akoz nou tou nou'n abitye avek nou lagrikiltir konvansyonnel. E diversifikasyon i pou anmenn serten benefis. Setadir, par egzanp, beekeeping. Ou annan ou en laferm, ou annan ou de trwa bwat mous dimyel lo la, i donn ou sa reveni an plis. I donn ou sa reveni an plis pour nou bann fermye. E menm, pa zis reveni, i menm anmenn lo kote polinasyon. Akoz si ou napa mous dimyel, ou napa polinasyon. Sanmenm sa nou pe dir ki i bon nou diversifye dan diferan form lagrikiltir. Nou annan nou konvansyonnel, nou annan nou organik, nou annan nou hydroponics, tou, just name it. Sakenn i annan son niche market, e sakenn i pou anmenn serten benefis. E nou bann dimyel lokal, i parmi enn bann ki pli bon, nou fer li locally, e i annan menm bann reveni kot i kapab en income earner, akoz ki fer? Ou annan nou lendistri touris ki nou kapab travay ansanm avek. En touris i vin isi i kapab gout nou dimyel lokal, ki bokou pli bon ki nou bann dimyel ki nou pe enporte. Pour note ki touzour dan kad sa donasyon, lannen pase bann agrikilter ti osi resevwar bwat ki zot sonny mous dimyel ladan. E avek logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe fer prodiksyon dimyel isi, Msye Nancy i dir ki i swete vwar en logmantasyon dimyel lokal lo marse e ki pri osi ava desann. Tyermenn Lasosyasyon bann Akikilter, Artie Toultilatier, i dir ki sa proze se pour sansibiliz bann dimoun pour sonny plis mous dimyel e ki an rezilta i a ede dan prodiksyon plis fri e legim. I dir ki son swe se pour tou dimoun ki sonny mous dimyel i zwenn lasosyasyon. Baz se gouvernman ki'n fer avek IFAD e ki'n montre zot. Me nou lasosyasyon nou menm nou anvi nou ki sa bann dimoun i vin ek nou dan lasosyasyon ki nou pou fer sa bann formasyon. Akoz ler ou pran diferan formasyon, at least ou kapab swazir enn ki bon pour ou. Wi. Akoz leksperyans i vin avek, plis ou aprann ki ou ganny leksperyans. E sa i pou vreman enportan si dimoun i vin avek nou pour nou fer sa. E akoz ler ou sonny bokou mous dimyel, ou ganny plis manze, e ou landrwa i vin pli zoli, e pour lasante dimoun menm toudmenm. Akoz dan dimyel, nou annan tou sa ki nou bezwen. Parey toultan mon, e mon pou dir sa toultan. Dimyel i geri tou maladi, zis lanmor ki pa geri. Me ou pa kapab esper ou mor pour servi dimyel. Ou bezwen servi li avan. Prevansyon. Apard sa, nou le fer en mannyer ki nou lasosyasyon i grandi, ki omwen en zour petet nou a kapab depan lo nou finansman pour nou kapab fer keksoz, akoz ou pa kapab toultan pe depan lo dimoun pour donn ou, pour mandyan toultan. Rebecca Morel i parmi bann rar madanm ki fer prodiksyon dimyel e i annan en an depi ki i dan sa domenn. I enteresan. I vreman enteresan pour obzerv bann mous dimyel, ki mannyer zot travay, koabite ek kanmarad. Enteresan. Kote ou pe fer sa, lo en laferm ouswa ou pe fer li kot ou? Kot mwan. Kot mon paran. OK. Ou pankor konmans ganny pike? Mon gannyen, mon ganny tou pike, mon ganny dan mon figir. Kanmenm mon met proteksyon, mon ganny, i trouv en fason pour li pase li. Selman kanmenm i pik ou la. I annan son benefis ki sa pike i donn. Pa akoz i fer mal, ou konmsi ou taye, ou taye. E selman sa venom dan ou sistenm i increase, i devlop ou immunity. So, tanzantan ou ganny en pti pike, i pa problenm, unless si ou alerzik avek. E kwa ki'n anmenn ou dan sa biznes? Wi, mon annan tonton ki ti deza okip mous dimyel. Apre mwan osi tou, mon war konmsi ek tou sa bann pestisid ki zot ganny servi, mon war li pou i afekte bann mous dimyel. Prezan nou tou nou konnen how, ki degre enportans mous dimyel i ete dan nou ekosistenm. E mon war konmsi mon anvi kontribye mwan osi. E agrandi popilasyon, ek donn zot en landrwa pour zot fer zot prop debrouy, selman ou donn en pti hive, zot viv ladan, zot fer zot daily aktivite. Prodiksyon so far i OK, selman, parey mon dir, i de koloni. So, pli ou koloni agrandi, plis ou annan, plis yield. E pour konmansman, mon satisfe avek. Ki nou termin bilten pour ozordi swar, e mon dir ou mersi pour swiv bilten.